tahun SMA Negeri 2 Pasaman yang kelima. Salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah sang revolusioner sejati yang telah menyelamatkan kita dari kejahiliahan menuju keislaman. Hadirin yang kami hormati, marilah kita mulai ajang kreasi seni pelajar kedua SMA Negeri 2 Pasaman tahun ajaran 2015-2016 dalam rangka memperingati ulang tahun SMA Negeri 2 Pasaman yang kelima dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang berbahagia, terimalah persembahan dari Ansambel Art Group SMA Negeri 2 Pasaman, Tari Pasambahan. Maju, majulah, majulah juga. Ah, nasib sendiri tu leh. Sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinang sabukia ka digaguah. Maju lah ni, Bang. Siriah sacabiak ka dikunjuang. Iyo karajo nan ka dikaguah. Yo kito mulai jo bismillah. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mano. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Ditampi bareh ditampi, ditampi badadak juo. Dinanti lamo kami mananti, dinanti kini lah tibo. Tabang malayok si kumbang jati, hinggok di pucuak si kayu aru. Salamaik datang para undangan kami. Salamaik datang di SMA 2. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.